Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Nengeleeli woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala wĩthĩwa ndiũnengeleelya. Twambĩĩe na livoti ĩno yĩ vaa. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwavikĩĩa na kũweta kana vai kĩndũ kĩtonya ũmũsiĩĩa kwosa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya MCA wa ward ya Ndalani, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwasya kana ona President William Ruto nĩwĩsĩ nesa we Kalonzo nĩ mũisyo mũnene kwake. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti na spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩmakũlya atongoi ma Ũkamba makwatane nĩ kenda kũmũtonyethya Kalonzo kwosa ũsumbĩ 2027. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya livoti. Atongoi kauta ma Ũkamba nĩmakũlya kwĩthĩwa ngwatanĩo katĩkatĩ wa kaunti itatũ sya Ũkamba, Kitui, Makueni na Masakũ. Twĩkale twĩ ĩtina wa mheshimiwa witũ party leader, na ĩnĩsĩ vala elekele no kũtwaa vandũ vaseo. Aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi maineena kyathĩnĩ kya kũthoka mũsyĩ kwa MCA wa Ndalani Francis Kitaka. Measya kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya nzika yoo sya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Nĩenda ũkwashua, Your Excellency, nĩtũũthũkũma ĩmwe na nĩtũngĩanĩe Masakũ yonthe ĩneene na wasya ũmwe nĩ kenda tũtetheke ta mbaĩ ya Akamba. Nĩenda ũtavya andũ asu mekuma ngalĩ ĩya ya Makueni na kũngĩ makoka kũkimany'a andũ ma Masakũ nĩmevetange. Kavindanĩ kau, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper ũla ĩthokete kyathĩnĩ kĩĩ, nĩumbũla kana nũkũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa kwaka silanga wa Grand Falls, ũla kwĩanana nake ũkũete mawĩa maingĩ kwa ekali ma kaunti ya Kitui. Lakini mbee wa maũndũ onthe, Kenya ĩthĩwe na mũuo. Silanga ĩsu ĩna maana. Ve ĩngĩ ya there through Seven Falls Dam, inaitwa High Grand Falls Dam. Tulisema tutashirikiana na Ruto na serikali yake, watu wetu wapate manufaa. Ĩngĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkwasya kana vai kĩndũ kĩtonya kũmũsiĩĩa kũlika State House mwakanĩ wa 2027, ayasya kana o nake William Ruto nĩwĩsĩ akamũsinda ũsakũaninĩ ũũ. Nimeona yote. Nĩmũmbĩthukĩĩsye mbaitũ? Yaani, tumeona yote Kenya hii, Mũkamba ĩkwate na ũyo vakavyũ kũlĩ. Yu vai kĩndũ kyaũsiĩĩa Kalonzo ũtw'ĩka president wa Kenya. Nĩmwĩw'a ũndũ nasya? Vai kĩndũ. Kĩla kĩw'o nĩ Ruto na nĩwĩsĩ. In fact, anaisye nĩsĩ Kalonzo nĩwe ũngaũmbinga 2027. Nĩwĩsĩ? Ruto nĩwĩsĩ. Na wote ninawajua, Ruto, Raila, wote nawajua, Uhuru hawa. Tunawajua. Lakini mimi napenda nchi yangu kabisa. Ndio sababu nĩ andũ maitũ kwa mara ya tatu mfululizo, ekai nathũkĩi tũkũne Raila. Yu Anzaluo maneena ta Ĩkũyũ. Kalonzo 2027. Nzaluo syonthe. We Kalonzo 2027. Nzaluo ivangĩtũ. Kai twĩkwatye ano makaanĩsya ndeto syoo. Nũndũ nĩkyo kĩtumi. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.